Salom, horas madihita saluhutna di hamu akadamang dohot dainang manang di dia pe hamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion nitu hata Yesus Kristus. Adorakso taparade hata nitu hata jumulu mahita martangyang. Asini roha madihamu dohot dame siad debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hata nitu hata nagabe jamita di pertanyaan hata nalos epistel di minggu pasapulono podong Trinitatis 24 September 2020 imana tersurat di Filipi bidusada ayat 20 sada rodi ayat 30. Hujahama dihita sonoma didok hata nitu hata. Ai Kristus do hanguluat diau jala labanang hamatian. Alai anggo marparbue ulauki hinorhon ningulu ni dagingon, gabedak boto manang dia pilitokku. Dua sado manosakau, malungu dua borhat asarap dohot Kristus, ai duminggan situtudui. Alai rumikok do mian di bagasad daging alani hamu. Jala makaposii hubotoma miad doau jala tinggal rap dohot tamu sude laho patibul jala pahicca haporseo muna. Asalam sumurung pamujimuna di Kristus Yesus marhite sianau di naroau muse Tuhamu. Asal tu barita nauli ni Kristus ma pahobarhamu parsauramuna. Asa huide dihamu dinaroyau manang hubigi taringot tuhamu tagan pada udau dupe pabuana hot hamu jongjong di bagasan hasadaun nitodi jalarap marukil marsadani roha maka porseai barita naulii tung unang ma olo hamu pabibiaran nyaka alo di agia ahape tadani hamaguan namai dinasida. Alai dihamu tadani haluau do jala siad debatadoi. Ai pola di asini rohaho tuhamu marsitaonon humokop Kristus. Dadaholan nama kaporseai ibana. Jala dihamu do nuaing parukilon naung ni idamuna diauna julu. Jala nabinegemuna nuaing taringot tuau. Ima hata nitu hata. Di hamua kadongan saha porseaon, dos songon apostel Pauluson, hitape juk do diado pun tudua pilihan, bahkan berbagai pilihan di nguluon. Jala rakta boto na dia mapilih tota. Gabedak ku boto manang dia pilih toku ni Apostel Paulus di kalimat na parpudi di ayat 22. Jadi mana yang harus kupilih aku tidak tahu. Ai rap dinggat do sude, rap uli do sude, rap marguna do sude. Jala akasi songonodo nama bahen maol hilalaon. Nipilitan nasadope dinggat do. Jadi sulit memang. Dan mungkin dua capiliton. Iko salah satu sian pilihan itu. Apostel Paulus dadana menghadapi pilihan naburu kate. Alai dua pilihan nama cai denggado. Dada songon nani dok nai seperti makan buah si malakama. Dak songoni. Moloi pilihan naroa dui. Dimakan mati bapa. Tidak dimakan mati ibu. Jadi sama buruknya. Dan pilihan si songoni na nidok na dibagasa turpukon. Molo istilah na asing rupani didok dilema berkat do na nidok na. Blaze dilema. Dua-duanya sama baiknya. Dua-duanya sama pentingnya. Hamua kadongan dia mahuroha dilema berkati. Na parjulu didok malungud do ibana borhat asarap dohot Kristus. Ai duminggan situ tudui. Sebelumnya di ayat 20 sadai di dok ibana Kristus dohangu luat diau jala labanang hamatian. Mati adalah keuntungan.
Napadua hon ima rumikko domia di bagasan daging alani hamu. Ima didok di ayat 24. Lebih perlu untuk tinggal di dunia ini karena kamu. Sebelumnya didok Apostel Paulus, tetapi jika aku harus hidup di dunia ini, itu berarti bagiku bekerja memberi buah. Di ayat 22 ya teh. Lapatanna dada holan sekedar tinggal di dunia ini. Dada holan sekedar mangulu di Portibion. Dao. Ikon ngulu namar perbue do. Hidup memberi buah. Ido nanidok ne Apostel Paulus di sini. Hamu kadongan hita manuai na dia masian na duai pilih tota. Na pasti Apostel Paulus nakin madok marukil luai bana. Gabedak kuboto manang dia pilih toku ninnai bana. Hamu kadongan dak polara na majuluani alus muna au pasti gumudang dorahita mamili na padua honiat memilih mangulu soal marparbue manangdang marparbue hadua majui ninna rupani nanti dulu boha adoksian hita memilih na parjului mate rupani tumagom mamate manang tumibu ma borhat na pasti aka amang inang bagi Paulus hidup dan mati itu sama. Karena baginya hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan. Jadi kembali Tuhan putusan ni Tuhan ima. Molo di loas ibana mangulu di Portibion, ba ikon ngulu na berbuah mangulu na. Ngulu na marlapatan, ngulu na marguna. Bahkan ngulu molo di ayat 27 didok rupani ngulu na pahobar hapor siau nai tu berita nauli. Asal tu berita nauli ni Kristus ma pahobar hamu hapor siau mona. Jadi sepadan ibana dohot berita nauli ini. Nang masongo sarid dan manang benalu ate. Holan na manusai ngulu ni hau na asing do ngulu na. Gopangi bana tuhawan mabahis susah. Bahkan mabay mate hau panggopangan nai. Ima molo benalu manang saridan. Anong do ngulu ni jol masongoni. Say holan na gopang tuhalak. Molo say holan na gopang. Nagabi manusai do. Dangadong rupani si harap ponoton siya ni bana balik sa gabi manusay. Alay ngulu na marparbue didok di sinakiningan ikosongo pisang manyana te. Tatanda do pisang, pohon pisang, bulung na pe buhay gabi hepeng. Di gadis gabi bukus ni lapet. Moloro udan gabe saok-saong do bulung ni pisangi. Molo rangadok payung bulung ni pisang do dibuat. Yesui bulung ni gaul ate. Ay gaul do pisang. Bonana pe boy pakeon sulu-sulu. Molo habanjiran. Jadi molo adong kebanjiran tabereng laos bonanya kapisangi do rupani di padumu. Ima dibaen. Gabe songon sulu-suluna mengatasi banjiri. Jala gudang duguna nih dipakai jolma. Parbue na pita buat langon. Hira disude pesta do saya dok pisang ate. Mau pesta kecil, mau pesta besar. Dijabut tapi arong do pisang. Satung naipe maksudnya jantung naipe boy do gabe sayur. Songoni manian sapala mangulu. Unang gabi siuruson mengurusi manian. Ido ngulu nanidok ni Apostel Paulus dison. Jadi tidak sekedar hidup. Tutu gabi moldo tutu memilih songoni. Hama kadongan molo didok Apostel Paulus labado hamatian di dia malabana. Di dia mautungna.
Utung na ima gabi humatop iba na pajupang jala rap dohot Kristusi. Jala mangihutun Apostol Paulus itu jauh lebih baik. Ay duminggan situ tudoy ninna ibana. Nah saunari tu hita. Isi masyan hita na barani madoksongoni. Barani mungkin barani. Alay isi masyan hitaon naung siya borhat madapot Tuhani. Hujamid dangadong dope. Sudidu hita pengen liling mangulu di tanoon. Dosongon idok ni si Khairil Anwarido. Aku mau hidup 1000 tahun lagi. Atik pe datu ngadong na mangulu 1000 tahun ate. Totul lapatan ni paddohani ima sudidu colma mangido asa awet nian umurna. Alai lupa mangido awet muda te. Hamu kadongan anggo dijolma pada umumna harugia domolo mate. Boha adok siak kitaon na merasa merleba molo mate. Danga dongi. Ay moru mabilangan ni na mangulu. Dungi muse datu ngadong dopera sian hitaon nanaing hatok borhat madapot Tuhani. Ay molotung didok na diba perupani say mate petaho ninna holak kata dui. Mate na mau ninna muse. Holak dihata dui. Bukti na holak ronggur manang petir dope makuling nga mabiyar ibana. Gitu di nga ninna. Jangankan mati, hola diserempet mobil dope ibana di dalani nunga marlea di bahe par mobili. Ima alani biar na mati. Songon ina nasay mengadungi suamina na modingido satu kuburan say hola na mengadungi. Doho maaw pa say ninna. Alak maaw. Nanayng manutuk batang na mapaditay say tong mengadungi ina to. Doho maaw say ninna muse. Ala ni sugu ni rohani paditay didokma asa digali sa danay kuburani di inatay. Hola didok asa digali sa danay mamitroho minatay. Daktangis be. Artina mabir dotong ibana di kubur. Holan hatana dui nasay ni dok nay alak maaw, mate maaw. Anggo roha mangulu do. Hata mate roha mangulu. Hamu kadongan anggo Apostol Paulus dang mabiyar ibana mate malah dido ibana labadui. Memang taringot tu hamatianon holan Apostol Paulus do nabarani mangugapi hamatiani. Jo hamatian di dia hamonangami, jo hamatian di dia sorok mi. Danin na ibana do di sada Korin 15 ayat 55. Hai maut, di manakah kemenanganmu? Hai maut, di manakah sengatmu? Dana menggugah pidui molo didok songoni, apa kau? Kalau berani sini, daido naneng dohononna, anggo hita, laus hita do diogapi, laus hita do dipabiar-biar. Bukti na hola tabigi mate, mamitur bebe, itur bebe do hita. Topunai nita muse, hape sonarong be na topu. Ibarat ni borong-borong manang kumbang, songonido hamatiani rupani. Atik penaung dibuat sorokna, sian ihurnai, say mabir dope hita majamasa. Ala say manggui dope ihurnai, jala say taripu disi dope sengak nai. Songoni mahamatiani. Atik pe naung ditaluhot tuhatai, marhite haheheon na sian namate, alay say tong dope hita mabir tusi. Nagabi suku-suku tasaw nari ima buasa buya Apostol Paulus madok labado hamatiani. Hamu kadongan molo barani Apostol Paulus madok songoni totu dak terlepasi sian haporsiaonna. Ay holan akan naporsia di Tuhanido na barani madok songoni. Dungi dirajumi Apostol Paulus do mangulu manang mate pe ibana tong do ibana di Tuhani. Boydo no tapartudus tu Rom 14 ayat 20. Mangulu manang mate peau tong do di Tuhani ninna ibana. Jadi hita pe badang adok pilihan na asing. Mangulu manang mate pe tong mahita di Tuhani. Amin. Martangiang mahita.
Mau lihat tema di Tuhan di hatam na hubigi hami. Sai pasu-pasu mai jala paurat di bagasan rohanami bi. Asa diperbui hokka betami kaparbui na denggan di bagasan ulu nami. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami Tuho. Amin.